Good morning, jatana no. Tabuk thang to lama ko kolam disera sera. Aku to lagi thana hene masih baik. Sung ta khama lai kha thang lai tong tabuk. Tung mane mo satung tang khasi thana kha. Sate bokre hinda. Sate bokre tini kha tuk jang ni ya. Sera bokor nosto ya ta. Ta phun te he ba pro. Mia bo tang tlang the ta la pho. Mute kre ta di. Sita kha gari maya he bis thang lai tong so. Gari makha mai kha mali. Gari ro ka prute sama la shwano. Tabuk khai bas sokalai kazeng ka bas borok punya ko bathak jaksiko abuse satung tungmani o bas bisingo asulai dam mas ke tungkha saila puri he tungmani han basas khamdi khamtai na sidi achuk tamana hayang kinara achuk jak ka ba glass ni teb kutung ka phayota borok punya ko ka bathaya ko ka tabuk ka borok rok pungoya koi yango subol ching hajagana sopai tam phaika angkai hara sogoi kai tisa malai ando nok no phunuk tlangan lama ro kisi kisa kya sing sok pa katabu ka hangkai bisal market to direct no bisalo phaika srai rong ni ri naini hene engke sing srai rong ni ri no naini hene phailemani belangka bagai no oro bahai nai thora tong ne yango lai phari kata ikota mo nale tong layo engke abo nai paya ko yango haine kitchen ni mani rok nari tong mani angas ka nai thukjago kitchen ni mani rok nai thonai tong khanga paine mo chung mela mai ni mai rang rok kabono borok ayang nai le tong sane angkai ai no video kisi kisa khai tong ta angkai joto jaga to khaimi jagung ka baje ja khaimana mun khai tong ka tang bo gete omo flowers ro khai nai thonai to artificial ni paini mu chong omo hai ro ayang nai pa mani ya gulo te yango pikel ro nai tong ma da tlang ma da cha khai ne hai pan dam tlang lia rang ro ka screen ka ba ka chung aro bisalo nai a koi baksa maya ni bagai o sidika to phale jak chung ta bung kai ko sidika to nai le tongo ge je nang mani na ha ka karo kam pa ya koi chung jo to no phaika tabung ga yango sobol jang hajago sobai tong hai gai kona sidi bisa khadele pura jabar rok phusa sa ngai tong shu jeng kisalai thanga do bas na simang nai simang phaipro batin leja tak thangbo batin leja ta gari pungi yange inta mono tabuk ko horang thaga sini yango sopai mani ga jeng tabuk somni ni gari ka khata kana ga thanga ti sa malai shiwane tabung ga jeng sopai ka bachi songaro hap kata sekang kang kai tayang ko thangya ko ang nogo thaya ko ta ma songno sahal jakna phaidi nei kabon ang bongro hap tong sakata ma song phai khong ka bai ko chai rok ba hamjak dong ta ri rok tui phaija ka bai ko nai le tong jini ni ka hai nok kanjak nai rok pen rok tungu kabon nai tong tai ko gabono tabung ka ang nogo thang sinai nogo thangai ti samalai sinai do ngena na nai sa kha sagare phunu ka de te bob to khana ani ne अब का अब हाय या थापु रो कान मा खाता अब काय म हो एक कान के अब कान फुन करे ना ना थुक जा खना हा मा भु म मटौ नाइ दि साना मटौ सम फुन करे जिनि यार निसान sum này mới xuống rác ta bò nè ta nang apa này thực ra itu ba pak nago sabai kata gai nago sabai ako macha nai tongo alu baja te tok te ruksak moi songjak rika pungkam bagai phat phat alu baja khaiye tok te rugo macha nai tongo ta ka tesa khana malai sinai do good morning jotona na miao hangkang ka ang blog pura khlaimani ya bokrok sai tongman bagai takdin thui paikha ka tini phungni simi stage chengsuo tabung gai kang moi songnan bagai ready khlai tongo milok te alu jinga khai moi brok songnai gorang pias saine ka te moso te berma mak tham rekha ta goro somrok ribuya koi
tui riwi boksa rina toma boksa baikha hangkai tui mungsa mui songnan bagui helapnai phantok tamung khamo o chakri chanai tini ang chakri waisapan songyai ko tini no first time songnai komoga miani a te phone tongmano muthungui rika omoga chakri songnan bagui tui muthungjak gai ko berma bai moso riwi rika gamu kutuk hangkai ikomo kisanai ta hangka phantok chikon jatamo pokni phantok da hinjak saimia tei jingari kha komo muya hangka phanna hinui helapjak sido hangka abono riwi rika ta chakri oba riwi jana hangka iko omo hangka samsata kotor jat kholaina haka tabuk kisani risnai narok sabo chakri thokjak sadi ang balakin thokjago haipano tini no puila ang song tongo oi ayango si mui rok lai thango chu phantok muya rok gabono tini no first time ang songi tongo bahai thara thogri mano saime ayango milok mui mongka hasing agai rison riwi agoi kari sinai ko sitri je ba kisa pulsa sa ngai tong hata sagyango chakri bo kutugoya koi kisa bahai motom se phaika te tabuk hasing kisa riwi na hasing blai tong ga te ba thogo chakri rogo angka blai green bagai hasing rawi rikata iko tabuk hangkai akran chikon tongo akran chikon kisa ni rinai mo thogo akran narok amo hai cha risa sadi sinao hangka chao ta mo hai thogja go yogui ba thogo komuyo riwi thogo ta angka mo ga blesa baja khainai te yango moya bo sudari nani ojon oi tongkha ga suda bojon saimia bahai tini saimaliya thara thokno deyango blesa bo kisani rikha bajani bagai jomungra thunabo deyango mun tongkha bahai motom se phikya kubuino sawana rokno ga deyango kaisa masala be bandari nai angai thokjaman ba riwi rinai ta amo hai kena rok cha sadi khade khapi chakri roga te banda kaisa masala riwi anga thokjago anga te yang blesa baja kai phikya te mui bo mun khaiko kisa buti kamang hena rakha color rok baksang color sayume color nai no mui thongma thoge saiman buta anga bahai ngono chadina rok tabuk mani khani rok hobai kana mani khani rok hoi tukui paikha tabuk nga mai chana na chokha iko kono mui grei amonta chini cha borok ba haidi ba iko tabuk ngka mai chakana ko watiyo phainai tongkha kete samalai nai do kata blogo hambai jitana no